Isaac Kandinda Baryahabwe mutabani wa Dickson Baryahabwe maneja wa Radio West n'omwe omu babisha atagwize kandi naagira ngu ekimuyambire n'amaani g'abazaire be n'abashomesa. Nkihayo aggregate munaana, ekyanyambire n'abazaire n'abashomesa bangye. Abashomesa bangye bakaba nibatwijira omu prep na winter bakaba batakubyama, bakaba nibatuheereza papers z'okurivayizinga, abazaire bangye barikushashura school fees. Uhuru Malcolm, mutabani w'omushomi waitu w'agacencwire Charity Mbabazi, okuhika kwe yaakwegyekyerera Ruhanga n'obuhwezi bw'abazaire be n'abashomesa abamubaasiise. Ekinyambire n'okushaba Ruhanga kumpa guidance n'abazaire bangye n'abashomesa na banywani bangye. Niinyenda ku advisinga abaana abatsigara okwo omuka obumwe nibayamba abazaire baabo kuba encouraginga kugira ngu bakabashashurira school fees. Abandi abeegi abarimu Freedom Tashobya ohiireho obubonero butaano, naagira ngu abeegi abagiire omu kibiina kya mushanju baine kutaho amaani bakeesiga Ruhanga kandi bakatiina abazaire baabo omu kushoma kwabo. Nkozire obubonero butaano, Math emwe, Science ibiri, English emwe na SST emwe. Ekinyambire kukora gye n'abazaire bangye. Ahabw'okuba bampereza advice. Nshemereirwe ahabw'omutabani wangye kukora marks ezi, kwonka tweta kugira ngu nakora yes enyima twine nakora gye ari omu range ya mukaaga mushanju itwe nitumanya ngu nizo ezo mukaaga mushanju but we thank God for his performance. Ekinyambire n'okwesiga Mukama kandi n'okushoma ebitabo byangye gye n'abashomesa nimbeebeza. I advise abo abaaza omu kyamushanju ogu omwaka mutemu amaani and you improve on what we did. PLE results naza kushanga nashanga nkozire gye results ezirikubaasa kuntwara on my first choice kandi nimpamya ku ndihikayo I will be one of the leaders in school kandi ninza kutwara sciences. Tihaine mwana ataine first grade boona bahika bahikire ahaiguru munonga kandi nituteekateeka buri mwana weena ahu araaze omu siniya naateekwa kuhika so mbwenu twashemererwa kandi twasiima munonga. Ahabwa TV West, ndi Abdukarim Sengendo.